Tere jälle Karl Karlsson garaaži vaatama. Vaatamata väljas olevale korralikule talvele ja hangedele, näed isegi garaaži uks on kergelt meil siin juba jäässe läinud. Hanged on ka päris mõnusalt. Et aeg on jõudnud nii kaugele, et peab hakkama tööd tegema vaikselt Audi kallal ja tegelema siis järgmise hooaja uuendustega. Audile vahepeal ostjad pole leidnud, aga aeg tiksub vaikselt peale ning hakkan siis vaikselt uuendustega peale, milles ma siis paar videot tagasi rääkisin, et mis mul siis plaanis on. Et siin paar päeva tagasi juba hakkasin nokitsemisega pihta, et võtsin intercooleri esistange ja paar juppi veel küljest ära. Ning selle video plaan on siis see, et tahtsin põhja alt mõned värvimata detailid korda teha, et meil oli siin siis parandatud käiguhästi tugi, mis oli täiesti värvimata juba korralikult roostaga kaetud. Et selle värvisin ära, ma arvan, et seda värvimise protseduuri keegi vaadata ei viitsi. Ning lisaks oli mul siis tagasila tugevdus, mille Harri meile tegi, kuna meil siis nende 9 sekundi startidega tuli välja, et toru tagasild ikka väga hästi pingele vastu ei pea ja oli ennast natukene viltu keeranud. Et seda võtan kohe lambi, ronime auto alla ja siis ma näitan täpsemalt. Nii, et siin põhja all on mis sellised lood, et midagi katastroofiliselt katki õnneks ei paista, et sellega on kõik hästi. Õli väljalasse korgi AN-i pole ikka ära vahetanud, sest et sain teistsuguse AN-i ja toru, mis mul oli, ei sobinud. Seda on vaja korda teha. Aga siin siis, kes mäletab, et kui me selle 8 HP swapi ära tegime, oli meil siis risttoru siin niimoodi, oli meil siis see risttala, et läks ühest raami poolest teise raami poolde, aga selle probleem oli siis see, et see keskosa, mis praegu näete, et ripub siin, jäi liiga lõdvaks ja tõenäoliselt siis korralikult õõtsus läbi. Aga selle paranduseks sai siia siis tehtud väike lisakiinnituskoht, aga see kogu kiinnituskoht jäi värvimata ja tõmbasin ta siis 2-kordse EPO krundi alla ja lasin kerge värvi peale, et siin põhja all mingi roostuiss möllama ei hakkaks. Tagapool ka päris ilma kahjustust hakkama ei saanud, et ma ei tea, kas videost on aru saada, aga kui seda poolt vaadata, siis see pool on kergelt üles tõusnud ja parem pool tundub olevat oma koha peal. Kuna selle autoga startides, siis tagatihver tahab tõsta just seda nurka ülesse, selgus, et ta on kogu toru raami tõenäoliselt siit selle pulvervärvi alt natukene üles tõstnud ja ära painutanud. Aga konsulteerides on mingisugust head lahenduse leidnud ja otsustasime siis lihtsalt tifri käpa ära tugevdada või siis selle tifri, ma ei tea, raami või kuidas iganes nimetada, korralikult ära tugevdada ja siia siis sai keevitatud see niisugune nagu lisa L-tugevdus ja samuti sidusime siis siit oma vahelt silla mõlemad pooled kokku, et vältida seda siis nagu üles väänamist. Et kuna see aasta lähevad veel lisaks alla ka õiged träägislikid, siis ma arvan, et see lisatala on siin kindlasti tervitav nähtus ja võiks selle suurema paindumise siis veel ära hoida. Aga see oli samuti värvimata, võtsin selle küljest ära 4 poldiga ja värvisin siis korralikult ära. Põhja all nagu muud kahjustusi väga ei leiagi ja põhimõtteliselt selle 2-3 asja värvimisega saamegi siin põhja all joone alla tõmmata ja vaikselt kapoti alla liikuda. Nüüd kapoti all esimese suure uuendusena on plaanis siis panna uus intercooler, et kuna see intercooler, mis mul siin oli siis tegelikult tänavale mõeldud Wagneri Evo 2 komplekt, mis siis tuleb muidu koos komplektina selle talaga, koos intercooler koos talaga siis, mida siis saaks ette paigaldada ja ilusti mahuks lange taha ära. Aga juba eelmine aasta, tegelikult juba üle-eelmine aasta, nägime, et selle jõu juures, mis sõidame, pole see intercooler enam piisav ja sisselasketembi andur on meil siin, siis seesama pruun andur kiltsil 400 meetri peal juba umbes peaaegu 100 kraadi ja see kindlasti ei ole optimaalne. Ning selle jaoks tellisin ära siis juba uue Garretti kärje, mis on ühe teise projekti peal ennast tõestanud või selle jõu juures, mida see auto teeb, peaks olema täiesti piisav, et tembid ilusti kontrolli all hoida. Et võtsin selle praegust eest ära ja tõenäoliselt annan siis selle vana intercooleri koos uue kärjega kaasa, et see uus intercooler, mis mul tuleb siis ainult nagu see kärje osa ilma nende vannideta ja need vannid võiks siis teha vana intercooleri järgi, et puustorud võimalikult hästi sobiksid.
Aga see selleks, see las praegu olla. Tõstsin sisse lihtsalt peitu eest ära, et ei vedeleks jalus. Nüüd paar teist asja, mis ma veel tahtsin kapoti all teha. Et eelmine aasta ma küll selle kapotialuse korrastamisega vaikselt hakkasin pihta, aga kuhugi ei jõudnud, kuna tuli oli takus ja igasuguseid muid probleeme, nagu näiteks mootori katkiminek, seda natuke segasid. Aga tahtsin siis siin kapoti all natukene õlitorusid ja ka siis seda puusti solenoidi, mis mul seal maas vedeleb, natukene ümber teha. Ning selle jaoks võtsin siis küljest ära juba õlijahuti. Õlijahuti otsad on siin lahti ja seal lahti. Et siis tahaks teha uue toru, mis ühendab jahuti ja ploki või siis selle õlijala omavahel kokku. Et varem olid mul siuksed, nagu siin näha, 90-kraadised otsad ja see toru on hästi-hästi jäik, et ta ei taha mitte üheski otsas kuidagi painduda. Need 90-kraadised otsad tulid mulle niimoodi siia ette, selle poldi ette. Aga uus plaan näeb niimoodi ette, et selle poldi asemel tuleb siis üks siukene vinge pillettükk, kus on olemas AN6 mõõdus õli väljavõtt ja ma saan tegelikult siis otse puhast õli ilma veidrat kolmikut, mis mul siin tehtud on, mis on üsna segav ja ei näe just kõige parem välja. Siukest kolmikut juhtida siis otse sellest õlijalast toru siia ülesse, kus on sinine teip peal, et see on siis selle plokikaane põhiõlitustoru. Ja teine väljavõtt, mis mul siin juba olemas on siin kohas, saaks juhtida otse turbosse, mis praegu see toru siin mul läheb. Aga ma tegelikult suvel juba tegin need torud valmis, aga need said esiteks kehva nurga all, kuna ma kiirustasin, et need mõlemad on jälle pressitud torud, siis neid väga pöörata ei saa, et mõttena oli siukene toru, et näeb hea välja, tõmbasin ka siia kuumakaitse peale, aga tuli välja, et need nurgad on natukene kehvad ja siit kohast, kus ta peab jooksma, nagu tegelikult väga hästi ei ulata see asi siia mulle. Ja pluss lisaks veel turboõli tagasivool ka nagu natuke segab, et siis need 90 kraadi nurgad segasid ja siis lisaks see õli tagasivool segab. Et siin peab siis selle natukene pikema tegema ja siis vähemalt pressimise käigus ühe selle otsa lahti, et ma saaksin ta siis erinevad nurkade all pöörata ja saaks nagu palju parema kokku-lappivuse, et see toru siis mul pinge alla jääks. Ning lisaks tahtsin ümber teha ka siis selle puust solenoidi torud. Seda ma natukene pean leiutama, aga mõte oli siis see, et panna siia banjo-poldid. Nägin ühel ehitusel Kristjan Klais tegi sama lahenduse, et banjo-poltega panna samasugused tugevad torud, viia otse kuidagi siis siia nurka, selle suure juhtmepuntra tahaks ka seda ära eemaldada, tegelikult ma arvan, ma saaks seda siit kuumakaitsme alt ja sumpsi alt viia, aga see selleks, seda ma veel mõtlen. Ja panna selle siis puusti solenoidi või Mac puust solenoidi kuhugi siia kohta, kinnitada, siia saaks teha kolmiku ja viia selle teise otsa siia turbo alla, et ma peakski siis ära ühendama turbo väljavõttu, mis on siis nii-öelda puust referents ja alumise kambri tegema siis kolmiku ja see läheb puust solenoidi vasakusse külge ja paremast küljest tuleb siis siia peale eraldi nii-öelda otsetoru, mis enam kolmikuks ei lähe. Et umbes sama setup mul seal on ja mõtlesin, et teen selle nagu veidikene ilusamaks, et ennem ta jooksis mul siit otse kuhugi siia alla, puust solenoid kogu aeg värises, oli kõikidel asjadel ees ja ei olnud nagu optimaalne lahendus. Et teeks selle paremaks, näeks kapoti alt ilusam välja ja seda segadust nagu ei olekski siin. Ja kui selle toru ka siit minema saaks või selle kuuma kaitsme all olevad juhtmed, siin tegelikult vist peaks jooksma see starteri juhe. Kui sellest lahti saaks ja saaks panna ta siit alt, äkki siit paistab natukene selle kere raami pealt jooksma, see starter on tegelikult ju siin all, siis see oleks palju otsem tee ja kogu see segadus, mis mul siin on, ta ei ole nagu kõige koledam, aga saaks sellest lahti ja oleks jällegi siin natukene rohkem ruumi ja natukene rohkem puhast minda, millega töötada. Lisaks, millega tegeleme, on siis see, et mul on siin paremal pool roolivõimu radikas, kuna roolivõimu reservuaar on täpselt radika taga, siis see kippus minema päris kuumaks ja oli vaja lisaradikat. Ja lisaradika kõige selgem koht oli siis siia taha, aga siin ta esiteks on peaaegu täpselt juba keneka vastas ja teda on nagu ilge tüütus ära võtta, kui mingil põhjusel jahutusradikat on vaja välja võtta, siis see
roolivõimradikas, nagu näete, et see on juba päris parajalt räsitud siin ja päevi näinud, siis see on kogu aeg ees ja üldse väga nõmeda koha peal ning samuti need torud lähevad väga ebamugavust kohast ja tekitavad siin radika kõrval mingi korraliku puntra, et sellest puntrast tahaks seal lahti saada. Noh, näed, et need ei näe üldse nagu head välja ja tahaks sellest puntrast lahti saada, et kui saaks siis siit kuskilt lahti ühendada ja mõtlesin ise, et äkki saab selle roolivõimradika võib-olla siis hoopis käigukastiradika taha panna või leiame talle siin mingisuguse muu koha, et siin tegelikult all nagu natuke ruumi on ja vaatame, mis me sellega välja mõtleme, et selle tellisin uue. See on AliExpressi komplekt, umbes 20 €, koos torude, koos hinnitustega, kõikide asjadega. Nii et selle vana radika viskame minema ja paneme siis, vaatame, kuhu me saame uue panna, et see natukene viisakam meil siin välja näeks. Aga see selleks, sellega tegeleme hiljem. Lisaks siis muudele asjadele on meil vaja paar andurit välja vahetada, et see kaartirõhuandur, mis meil siin on, see juba ammu ei tööta. Jahutuseliku rõhuandur, mis meil, kus meil oli siin kuskil siin all oli, vist siin, see ei tööta. Siis viimase asjana läks see mappandur, kollektori taga on, see läks katki, see ei tööta. Need 3 andurit tuleks välja vahetada ja teha neile siis mingisugune vibratsiooni tämper või mingisugune vahelüli, et seda mootori vibratsiooni neile otse andurisse läheks, et ma teen mingisuguse pikenduse või mingi muu asja ja mõtlen välja, kuidas seda natukene paremaks saaks. Aga nüüd tuli päris pikk sissejuhatus, palju rääkimist ja esimese asjana alustan siis sellest, et panen need talad tagasi alla. Et kui talad on all tagasi, siis saan hakata vaikselt tegelema selle turboosakonna torutöödega ja vaatame, kaugele jõuame ja mis me siin välja mõtleme. Väike vahe kokkuvõtte, siis mis ma siin vahepeal toimetanud olen, et nagu näha, projekt natukene eskaleerus ja leidsin siit ühe paha asja, kui tegelesin siin torude väljamõõtmisega, et kus uued asjad minema peavad. Siis avastasin niisuguse pisi asja, et turbo tagasivool. Üks polt on täiesti puudu ja teine on juba lahti tulemas. Ehk siis praegu joppas, et niisuguse asjaga tegelema hakkasin. Ennem niisugust asja ei märganudki, et küll kui auto all toimetasin, panin tähele, et sillad ala ja ikka seda olid natukene õlised, aga noh, vana auto, ikka midagi lekib, võib-olla catchcan'is midagi lekkis, mida iganes. Aga et asi nii paha on, see tuli praegu üllatusena. Et tegelikult see toru on hetkel veidikene liiga pikk. Ja nüüd peangi tegelema sellega, et seda pikkust siit natukene maha võtta. Nüüd mõõtsin selle õige pikkuse ära ja nagu näha, siis tegelikult toru tahaks siin olla. Et pean oma jagu maha võtma ja ma usun, et siis on asi korras ja panen ka siis turbo külge kergelt võib-olla siis seda kirmeliimi, et enam sama asja juhtuks, aga see oli väga halb leid praegu, et sellepärast võtsin ka downpipe'i maha ja kohe hakkab turbo maha tulema. Aga muud torudega leidsin väga head lahendused kõikidele asjadele ja mõõtsin siis kõik nurgad, kõik pikkused, kõik asjad mõõtsin ära ja olen siis niisugune ilus kuumakaitse, Dei oma originaal läheb siis kõikidele torudele peale, et siin mingisugust kuumaprobleemi ei tekiks ja kõikide torudega lähen siis Eerikaga Reval Flow'sse ja saab kogu see nurk seal audil saab väga heaks. Aga see tegi mulle siis uue võimaluse, et ma võtsin ka siit kõik need juhtmed lahti ja saan siis seda starteri plussi siin kõvasti paremini vedada, et proovin teda upitada siis kuidagi siit nurga tagant välja saada ja proovin siis siit alt tulla selle plussiga ja kohe otse starterisse. Nüüd on see starterit paremini näha, et on siin all mul peidus ja saab see juhe kõvasti lühemaks. Tõenäoliselt pean siin uue otsa pressima, aga noh, see on pisiasi. Vot, nüüd ma arvan, et võtan turbo maha, võtan ka siis selle äravoolu maha ja siis vaatan, et võtan selle toruga Eeriku juurde kaasa ning vaatan, mis ta arvab sellest, et äkki saab selle vahejupi uue teha natukene lühema ning siis ma usun, et saab selle osakonna uuesti kokku panna. Et tegelikult mõtlesin, et ei pea seda turbot maha võtma, downpipe edasi, aga ikkagi tegelikult on hea, et tuleb maha, sest et siis ma saan selle juhtme asja ka siin paremaks teha ja juhtmetele ka kuumakaitset ümber panna ja edasi, et saab selle vasaku nurga siin palju paremaks, et kui juba vaadata, kui ma need siit kõrvale tõstan, siis tegelikult juba on see asi siin palju puhtam ja umbes nii taga siia lõpuks ka jääb. Leidsin siis sellele Mac Boost solenoidile koos Sandri abiga ka päris hea koha, et Boosti solenoid tuleb mul siis otse siia.
panen ta siia nurga taha kinni ja siit saab siis 2 tükki otse minna wastegate'i, samuti kuumakaitseb peale ja 3. ots läheb siis siit väikse kolmikuga põmdi siia turbo alla sellesse väljavõttu. Vot, siuksed pisikesed nikerdamised, aga toimetan edasi ja ma arvan, et uuesti paneme kaamera käima, kui oleme juba Eeriku juures ära käinud esimese tiiru, siis saame need asjad kokku sobitada, kriipsud pea teha ja siis tõenäoliselt on veel lõpu pressimine ja see näidata, mis tulemus on. Vahepeal jälle paar päeva mööda läinud, auditorutööd jätkuvad, käisin vahepeal siin siis garaažis, mõõtsin kõik uutetorude nurgad paika ning nüüd pean ühe korra veel Revolflowsse minema, kus siis viimase pressimise ja sellega saab siis kõik torud ideaalselt paika, niimoodi, et mitte midagi kuskil pingesse ei jää. Lisaks siis torutöödele servisin vahepeal auto 24 ning leidsin sealt müügis siis ühed 15 tolli täitsa okei välimusega Mersu väljed, mida mõtlesin siis kasutada meie järgmise projekti jaoks, milleks on siis õiged träägislikid. Panin siia ka ühe prooviks alla. Keskava küll pole õige, et siia on seda vaherõngast vaja, et keskava on 66,6, siia vaja 57, aga tagapiduritega tundub, et mahuvad täitsa ilusti kõik ära, siin mingisugust clearance'i probleemi pole. ET peaks endal olema 35, ehk siis on veel piisavalt ruumi flantsiga mängida. Ja ette ma hetkel kahjuks ei saa panna, et ees ma pean siis need Porsche pidurid ära võtma, HP2 pidurid tagasi, siis 15 tolli välgede jaoks. Aga nende pidurite ümbervahetusega natuke veel läheb aega, sest et tegelikult ma tean, et kui mul varem olid 15 tolli väljed huuserite peal, siis tagumise piduri clearance oli suuremas probleemiks küll esimese oma, et just see väljalootav osa nendel tagumiste piduritel on kuidagi suurem kui on HP2-del, ehk kui nad taha lähevad peale, siis ette läheb ka kindlasti. Ja ees me peame siis hakkama kindlasti selle flantsiga mängima, et saaks sellest roolivarda otsast, mis meil siin piilub, saaks sellest rehvi mööda. Aga selle jätame selleks ajaks, kui juba rehvid käes on ja hakkame alla testima ja viimast setupi kokku panema. Aga see oligi see väike vahekokkuvõte, et minu jaoks lükkame paar päeva edasi, käin uuesti Revolflows ära, lasen voolikud lõpuni ära pressida ja siis teie jaoks paar sekundit ning järgmises klipis paneme juba siis kõik torud külge. Nii. Olen igal pool Revolflowdes ja kohtas ära käinud ning siin kõvasti mitu tundi vaeva läinud, sest et uut torude tegemine ikka võtab natukene aega, aga lõpptulemusega, ütlen ausalt, olen päris rahul. Kui hakkame vasakul poolt vaatama, siis ühtegi juhet ega mingisugust huvitavat asja enam siit ei jookse, et jookseb ainult tulekustutus ja siis vasturõhuanduri vaskvoolik, ehk siis kogu see vasaknurk on nüüdsest puhas. Lisaks siis toruvedamisega ma arvan, olen ka päris õnnestunud. Plokikaneõlitus, turboõlituse saab siis siit, plokikaneõlituse siit, 2 eraldi toru nüüdsest, uued õlijahututorud, juba läksid soojaks, ägedad sinist värvi, näevad päris vinged välja. Tuli välja, et ennem tegelikult siin olid hoopis mingisugused tavalised hüdrotorud, mis olid mõeldud kuni 70 kraadi jaoks, ehk siis hea, et sellele jälgi saime ja need asjad korda. Siis õli tagasivoolu, turboõli tagasivoolu tegime samuti lühemaks, nüüd istub palju paremini, tundub, et enam siin probleemi ei ole. Ja boost controlleri siis peitsin siin nurga taha, niimoodi tundus väga hea koht tulevat, panin siis termolüüsid peale, kuigi need on rohkem, siin piirkonnas on rohkem välimuse jaoks kui millegi muu jaoks ja alumine toru jookseb siis siit alt mööda seda raami äärt ja jõuab siia turbo alumisse otsa, et siukene päris viisakas setup, olen rahul, siin natukene juhtmetega oleks vaja natuke teipi kasutada veel, aga selle jõuame ära teha, et tahtsin lihtsalt siin täna joone all tõmmata, et nüüd ma arvan, selleks videoks vist ongi kõik. Roolivõimu radikat ei hakka tegema, aga ma arvan, et roolivõimu radika panen siis siia selle käigukasti jahuti taha, et ta on piisavalt pisikene, et selle mahutab siia ära ja saab selle siit jube kehvast kohast jahutusvedeliku radika tagant ja keneka vahelt ära, et nagu näha on, et siin põhimõtteliselt hingamisruumi ei ole ja kenekas peaaegu on vastus radikat. Ehk siis ei ole kõige parem olukord. Aga midagi järgmist korras ka jääb, et siis interkuuler on juba tellitud, sellest ma juba rääkisin ja ma usun, et kui järgmine episood Audiga on, siis
hakkame juba interkuult ette sobitama ning eelmises klipis need väljad läksid samuti juba AMR-i pulbri värvimisse. Nii et okei, ma arvan, et oli edukas episood, sai ju nokitsetud küll natuke torudega ja ega midagi, pange like ja subscribe ning näeme järgmine kord. Aitäh ja tšau!